بسم الله الرحمن الرحيم. أما بعد، فإني أوصيكم بتقوى الله تعالى إياي أولا، وأحثكم على طاعته، إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. Хьалха бусалба нах, дуьххьара сайн а деш, цул тӀаьхьа шуьга а весет до аса АллахӀ Делах кхерарца а, Цуьнан муьтӀахь хиларца. Баккъалла и АллахӀ Дела шех кхерчаьрца а, дика Ӏамал йинчаьрца а цхьаьна ву Иза. Дала боху Шен сийлахь долу Къуръан чохь: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا. ХӀай иман диллина нах, шу Делах кхоьрийла-кх, аша нийса хила долу, бакъ хила долу дош олийла-кх. يصلح لكم أعمالكم, АллахӀ Дала Ӏамалш дӀайоккху шун, ويغفر لكم ذنوبكم, иштта а къиношна гечдийр ду-кх шуна. ومن يطع الله ورسوله, и Далла, и Делан Элчанна, صلى الله عليه وسلم, кху дуьнен тӀехь муьтӀахь хилларг, فقد فاز فوزا عظيما, кхана долчу къематдийнахь цо шен уггар лакхара хила болу толам баьккхина. АллахӀ Дала адам кхолларехь, и адам Деле хьашт дуй билгалдоккхуш, Шен сийлахь долу Къуръан чохь Дала боху: والله أخرجكم من بطون أمهاتكم. АллахӀ Дала кху дуьнен чу дехира шу, لا تعلمون شيئا, цхьаллиго цхьа хӀума хууш доцуш. وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة. Цул тӀаьхьа АллахӀ Дала хазар, гар, хьекъал делира шуна, لعلكم تشكرون. И Дала шен делла хила долу ниӀматашна шукур делаш боху АллахӀ Дала. Кхечу аятехь боху АллахӀ Дала: لئن شكرتم لأزيدنكم. Ша делла хила долчу ниӀматашна шу дан ма-деззара шукур деш хилахь, АллахӀ Дала Ша хьанне а Ӏийр ма вац боху, Ша делла хила долчу ниӀматех Ша кхин а сацадохуш шу. ولئن كفرتم, нагахь санна аша дан ма-деззара иза Далла шукур ца дахь, إن عذابي لشديد боху цо, баккъалла шен Ӏазап а чӀогӀа ду-кх, Дала лардойла вай цуьнан Ӏазапех. Ӏеламнаха боху: إذا كنت في نعمة فارعها, хьо цхьа ниӀмат чохь валахь, и ниӀмат лардойла ахьа, فإن المعاصي تزيل النعم, баккъалла Далла Ӏеса хиларо и ниӀматех воккхун хьо. Ай, АллахӀ Дала хьуна делла хила долу ниӀматех, и ниӀмат хьоьгара дӀадалар бахьанашех цхьа бахьана и Далла Ӏеса хилар ду-кх. Ӏумар ибн Ӏабдул-Ӏазиз боху, Дела реза хила цунна: تذكروا النعم, Дала шен делла хила долу ниӀмат дагадоуьйтийла аша, дагахь хуьлийла шуна иза, فإن ذكرها شكر, баккъалла и шун дагахь хилар, шу и диц ца далар, иза Далла шукур дар ду шуна. Делан Элчан хӀусамнана Ӏайшас дуьйцу, Дела реза хила цунна: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا رأى ما يحب. И Делан Элча вара-кх, صلى الله عليه وسلم, шен дезаш долу хӀума шен гича олуш: الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. АллахӀ Далла бу хастам, шен ниӀматашций диканаш кхочушдуьлуш волчу. وإذا رأى ما يكره, шен ца дезаш дерг шен гича цо олура-кх: الحمد لله على كل حال, хастам бу-кх иза АллахӀ Далла массо а хьолехь, олий. Кхечу хьадисехь боху Делан Элчано, صلى الله عليه وسلم: من رأى صاحب بلاء, цхьа бала болуш адам шен гича, цамгар, АллахӀ Дала цамгар туьйсуш шен цхьа адам гича, аша олийла-кх: الحمد لله الذي عافاني مما ابتلاك به وفضلني على كثير ممن خلق تفضيلا. АллахӀна хастам бу-кх, хьо зуьйш хила волу хӀуманах со ларвина хила волу, дуккха а кхоьллина хила долу халкъашна юкъахь со вазвина хила волу. Ахьа и доӀа дича, АллахӀ Дала хьо кху дуьнен чохь лелачу заман чохь и цамгар хьакхавитар яц хьуна, и цамгар хьалавоккхур ву боху. Вайна ма-хаъара, АллахӀ Дала дукха ниӀматаш делла-кх вайна. Дала Шен сийлахь долу Къуръан чохь ма-аллара: وإن تعدوا نعمة الله, АллахӀ Дала Шен делла долу ниӀматаш шу дагардан гӀирча, шу уьш дагардан гӀоьртича, لا تحصوها, уьш дагардалур дац шуна боху, эццахь уьш дукха долуш. Амма иза ниӀматашна юкъахь цхьа ниӀмат ду-кх, дукха долу адамийн дицлуш ниӀмат ду иза. Делахь иза ниӀматашна юкъахь уггар мерза дерг, уггар дика дерг, уггар гӀолехь дерг дуй те аьлла ниӀмат ду иза. Ӏеламнаха дуьйцу-кх, и ниӀмат вайна юкъахь дацахьара, и Дала и ниӀмат вайна ца деллехьара, Адам дуьнен чохь синдеме дехар дацара-кх, юучунах чам кхетар вацара боху цунах, паргӀатонах самукъане дацара-кх. И хӀун ниӀмат ду хьуна аьлча, АллахӀ Дала адамийн ледарлонаш, адамашна юкъахь хьулъяр бохуш долу ниӀмат ду-кх иза. АллахӀ Дала къинхетам бина-кх вай. Цундела Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «من ستر مسلما ستره الله في الدنيا والآخرة». Хьайн бусалба вашигара хьуна цхьа ледарло яьлла хиъча, и бусалба вашигара яьлла ледарло ахь хьулйойла ахь иза. Нагахь санна ахь и хьулъяхь, и сийсаз ца веш, и гӀар ца воккхуш ахь и хьулъяхь, АллахӀ Дала кху дуьнен чохь а, кхана долчу къематдийнахь хьан ледарлонаш хьулйийр ю боху-кх. Кхана долчу къематдийнахь ледарлонаш АллахӀ Дала муха хьулйийр ю бохуш дийцина хьадисашкахь дийцина-кх иза. АллахӀ Дала халкъ хьагулдинчу хенахь, бусалба лай шен герга валор волуш ву-кх, فيقرره بذنوبه, АллахӀ Дала цуьнан ледарлонаш хьавалагар йийр йолуш ю-кх, цуьнгара лелийна хир долу къинош хьавалагар дийр долуш ду-кх, хьенех, хӀокху хен чохь, хӀокху сахьт чохь хьоьгара даьлларг дагадогӀий хьуна бохуш. ДагадогӀу шайна бохуш, лайно мукъарло дийр ду-кх, эццул дукха уьш дагардеш, лай ша хӀаллакьхилла дӀавелира ша бохуш хьолехь а волуш, АллахӀ Дала эр ду-кх: «قد سترتها عليك في الدنيا», хьо дуьнен чохь волуш, ша къайладаьхьира хьан уьш, «وأني أغفرها لك اليوم», тахана ша хьуна гечдина хьуна аьлла. И сурт гуш хир ду боху халкъана, амма хезаш хир бац уьш, и АллахӀ Дала шайна, тахана ша хьуна гечдина хьуна аьлча, лай цуьнан сужуде вужар ву-кх шукур деш. Ткъа халкъо эр ду-кх: «Ма ирс долуш хилира и лай, цхьа а къа а доцуш шен Далла хьалха дӀахӀоьттира», аьлла. Эццул боккха къинхетам бийр болуш бу АллахӀ Дала кхана долчу къематдийнахь бусалба нахах. И веза волчу АллахӀ Дала дуьнен чохь, эхартахь вайн ледарлонаш хьулйойла. Ледарлонаш хьулъяр дуьйцур дац, уьш лехьаеш, лехьинчул тӀаьхьа уьш яржаеш, адам сийсазвеш, адамах чам баккхаеш, уьш цхьаверг гӀуллакх. Иштта и хӀума лелош волу адамех лаьцна боху Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «لا تتبعوا عورات المسلمين», бусалба нехан сакхташна тӀаьхьа ма доьрзийла шу, бусалба нах сийсазбан ма гӀоьртийла шу, «ومن يتبع فإنه من اتبع عوراتهم», шух цхьаъ сакхташ лехьош воллахь, «يتبع الله عورته», АллахӀ Дала шу сакхташ гучудохур ду шуна, АллахӀ Дала шу яхьаш хӀоттор ду шуна боху, «ومن يتبع الله عورته», АллахӀ Дала шу сакхташ гучудахахь, «يفضحه في بيته», шен хӀусамехь волуш АллахӀ Дала яхьаш хӀоттор ву боху, Дала лардойла вай цунах. АллахӀ Дала вовшах къинхетам бар лойла вайна, веза волчу АллахӀ Дала вовшийн ледарлонаш хьулъеш, вовшийн дашарца, вовшийн дезарца ирсе дахар лойла вайна. وأقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.